mulu di hop ali panguli nasib sagala. Olo do ho makajonjokon di jolo ni debata noboto saluhut. Doho di jolo ni at kadongan na pungudison. Nari pangidoro hamdo si Melpa Deti Yanti Pane. Nadi mon gabi dongan musaripe. Olo do ho makaholongi banasian nasa roham. Doho bangulah hosian nasa gugum. Uhut marparangi ho parangi nabadia rabdo tibana. Naolo doho mga juaju do hagalionna. Tung surah humurang parangina. Jalana sotupa paula homu. Manang tadi konomu ibana. Paima disirang hamatea kamu sugut. Molo nang sadaro ham. Manguloi saluhnai. Halusi masya dias niroam. Molo jadi peranggai Tuhan na au patukahan terus naik. Namanuk pun mau dohot dihoi nang Melpa Deti Yanti Pane. Niririk ni si nasib sagala bahit dongan nasarite. Nolo doho maka jonjoko di jolo ni debata na boto saluhu. Do di jolo ni dongan na pungudison. Nari pangidoro hamdo si nasib sagalaon gabe sinodukmu. Olo doho maka holong ibana sian nasaroham. Doho marpangalahon nature mararupon ibana. Dohot marparangihon parangina badia. Pabuah halak Kristen hon. Jalana sotu pamahilolok ko manang tadi konommu ibana. Paima disirang hamatea kamu sugut. Molo dong sadaro ham. Mangului saluhut nei. Halusi masya dias niroham. Olo saya diparwoi Tuhan ima aku patuh pangon Saya sadarion. Holong nasian Kristus Raja ni kuliai. Nong pasada rohani anak duhuk buru ni hurianai. Asa marhite tadda sadatitin parsilpeon. Gabe sadata dan natarida mai di tangan ni nasida na dua. Pabua holong ni Kristus na totong. Mangihot parsaripeon nasida. Satu ujung ni ngolu nasida. Aku mangaleo titinon pangotad ni olok tutuho. Dot pangaloloyok di padan nang taldukon. Sadariyo di hadapan ni Kristus dot ditongani hurian. Aku pe mangalewon titinon songon tadani holoku tuho dohot pangolioku di padan nang tau dukon sadarion di hadapan ni Kristus dohot di tongani hurianai. Naposo ni debata doa nama puan hatana Tuhan. Mangasahon kuar ni debata am. Doho kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho kuar ni tod di porbadia doa umando. Na pinadomu ni debata. Dang jadi siramon di jolo. Ham. Ipasu-pasu. Jalari ramoti Tuhan debata maham. Isodakot Tuhan debata mabuhina Tuhan. Jalasi marohana midaham. Didokpakot Tuhan debata mabuhina Tuhan. Jala di pasorhom madamena. Tutod di munabi. Amen. Upasatay matiki Tuhan. Amen.
Pasu-pasu manang natoras. Do sudah sisolhot ni dongan nami nong hot pripeon. Ale tuha-tuho mahupasat tami nasida. Pasu-pasu manasida asa marhagabeon. Di anak do buru. Ipas dalam mangomo. Di ulaun si Ganupari. Odo haroroan ni saluhut lehun nadingkan. Do naso libasan na mauliutus. Upasatay masian nelomi tu hami pelian nami tu. Sejalo may grabe uwag na usus di dolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar haseap kami pelianon. Pati bulhon harajom muli tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tobdin. Asalamu tadahami gudang ni seleung lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak meta mangido di tangiang alia manami. Asini rohani Tuhan dan Yesus Kristus. Dot holong di rohani dia batamat. Do persoalan itu di perbagia man nama dongani namun salutna. Amin. Oras marita.